Hi, welcome. It's an if YouTube channel here. Siko mwambili fanya Yesu sindiakula zambili. Palifundo zambili zimeza kuduka. One, atumudanda lode zantukula bakomo sizinda kwini. Zachi tukugo sizwenda kwini. Andali panga na blame, komano pempula ineyo ndili. Nditaweje pemene tili nayo hii antwapitiliza kupanga konkulu koma pempula kandiyili. One, achinyamata wankula mese ochoka kupidwa kuti 2025 atichalilira kuli matisheta kuprintidwa kuti asativeke. Azimayi 2025 atichalilira kuli nsalo zoti zikuprintidwa kuti asatitani asativeke. Matisheta aja nsalo zija tikumavala ndi dignity bwanji kuli ma VDC kuli ma ATC madera mwatu achinyamata tapita mukalowe mukatenga mipando ma VDC. Azimayi katengeni mipando ma VDC ma ATC. Achinyamata achinaparapawo aunabonoyo achinyamata kuti anazipereka anakatenga mipando ngati makasala ngati ma MP. Tamvana ready? Olo ineso naisiratu last time naima ngati chani MP titoselete tieni tisamango blema anzathu amene ali kutsogolo ife tiziblema tili kumbuyo. Tamvana ready? Amanena kuti ndale ndi za makrup, ndale ndi za anthu olakwika. That is not true. Tamvana ready? Ndale ndi kuyendesa dongosolo la chitukuko komanso kusamalira anthu. Tamvana ready? So inuyo munomu zonsezi mumatenga gawo lanji, mukutenga gawo lanji komanso 2025 titenga gawo lanji. Tamvana ready? Ambiri ino mumaina kuti simuzavotaso mwanyanyala. Kodi tikanyanyala kuti sitizavotaso zisankho zizayenda bwanji? Azawina anthu oyenerera kapena olakwika? Tamvana ready? Ndiye chifukwa nthawi ndiyochepa Brian ndi mapanelist athu apitirize komano pempho langa achinyamata amene akutonera pa TV amene muli muno ma students amageto tonse tiye titenge mbali pa zachitukuko za ndale zazisankho koma asatigwiritse ntchito. Inenso ndine shadow kumene ndili kweti ndiye sesaso kuti ndikamapanga interactive azimayi ndi anyamata tisayuze. Tamvana ready? Mukamene ndandala inenso ndandale. Tamvana ready? Zimene mumatsutsa zija mumadzudzula zija inenso zikumandikhuza. Titonse ready? Nanenso ndikumvesera nawo zikwako zija suti mungokwapula nabo lipipa okha kapena maminista okha inenso kumandikuapula nawo. Tamvana ready? So mwachidule tikhale ndi vision. Ino si talk show, kuno sitakoza manga talk show. Chonde timveserane, kuno si talk show. Iliyo nosenwe palipo misala palipo sojo chita. Tamvana ready? Ena akutonera pa TV angota mwapita ku Robins Park mwakambira ndechani sikuti tunena kuti tikangomaliza zokambira nazizo tikamatuluka pa Malawi asitayi koma it begins with me, it starts with you. Tamvana ready? Inuyo muchokera mmadera inuyo muliti mzimu wa Mulungu mwagona nawo mwazuka nawo musausewerese musaziderere. Tamvana ready? So mwachidule Brian Banda zipo mobilize and panel zero. Kali zimene zikambidwa pano ndi zasukulu tikhala tikuchoka pa television posachedwa apa, but the conversations will continue in our minibuses, in our homes, komanso kulikonse ife tikukhala. Ndimangofuna kuti tikuthokozeni inu amene mationera in Malawi and around the world. Unali mwambo wa pabwalo, an honest conversation about our future and our country. Anatitana pano ndi friends. Ndipo we are having a conversation kuti tione kuti kudziko lathuli lipita pansi. Sitinakambe pano za chipani chilichonse, sidatchule candidate aliyense. Young people, we have a future to hold. Ndipo freedoms walinakale
it starts with us. So amene patolera pa Facebook komanso pa television tufuna tikuthokozeni pokhala nafe anytime chikagomera tichotsa pa TV, but mafuna titenge mawu omaliza Helen. After all is said and done, what will be your concluding remarks? Thank you, Brian. Onangale kuti zimene zafotokozedwa munozi zigwiritsidwe ntchito. Anafotokoza physics komanso aonaboli bibana asindikirapo kukhudzana nkhani za chuma. Iwo anazipereka kuti ife ma MP munthu amapeza kuti alandira ndalama zamakona akakhala MP auzalandira ndalama zambiri. Kwa ine ndikuona ngati dziko lino lili ndi fulo la chuma. Kodi ma MP ku parliament sungagwirizane kuti ziye kulandira salary ndalama zizipita kuti zikatukula mudziku. Amona. Amene akagwire ntchito mozipereka kwa ulere amene yokuti kutafuna dakhali manja ndi anthu amalawi tipite pachitsogolo. Kuno sochi imene mona ine ambiri kunokondana akusukulu ineso I'm a student. Zimafunika kuti tikamakhala ndi education yathu ija izipanga mali ndi realistic imene ili kuliko kumalawi kunoko. The reality. Kunoko timapeza kuti tupanga graduate athu ambiri timapepala tima degree tima professor tima MSc muno. Komano tikhaleso basi tikulikire kuti zimene timaphunzitsana akamapita chitsogolo zikuthandiza dziko lathu. Komanso number 2, munthu akamachoka ndi MSc ku school ifesi tingatenga koma concept okuti so alipo kale kunoko ngati tipeteja kuipanga mali kuti mwana akamamaliza form 4 azikhala kuti watengako kadaulo wachani wa zinthu zamanja komanso muipangenso marriage needs mapolisi osamakhale apo ndi apo azigwirira ntchito limodzi ndekuti akumaliza form 4 kufoka koma kuti waphunzira za business waphunzira kuti sokuti malipira bwanji taphunzira kuti capital kuma banki ma account zimaenda bwanji komanso akamamaliza kadaulo wake uja mukumpasa soka machebe kuti akambiri chani zimene waphunzira zija osati kuti zizikhaso ngati application inaso yapadera imene imakhanga kuti sizikugwirizana. Chachita chimene ndimaona ineyo I think ambiri akamba timakonda kupanga blame atsogoleri koma kumalawi kunoko takhala ndi zipani zosiyana zatilabwira mavuto ake ndati ndomwewo. Ndasangana ndimene anakula Fred kunena kuti zimanga ndife chifukwa tikuzokhala pano nthawi yakamuzu late kamuzibanda ananyozedwa ndi anthu ena mudziko momwe muno. Nthawi ya abaliri ena amasangala komanso ena fanani zaso abaliri muluzi. Nthawi so ya bwiko chimodzimodzi, nthawi ya amayi chimodzimodzi, nthawi ya APM chimodzimodzi, nthawi so yacha kwina anthu so ena akusangala ena sawanyoza. Yomwe mvuto singatokhala kuti ndikutsogolo kukhala iyayi. Ifeyo tinakazimunikira because aja yawo indo athu akupanga mbali yawo. Komanso tikumbukira zinanena ndani patero. Tikumbukira so zabwino zimene awuliwa akutani akupanga. Chifukwa kufika pano pa dziko ngati lathuno osakhalako ndi nkhondo ine zinthu zovuta zilipo koma tikamakhala mmene tikukhaliramo kumaperekera kumayimirira kuti inenso ndikhozopangapo ndikuzokhaso ndikothekera ndagwire manja abomawa ndagwire manja a business ndagwire manja ana sukuluwa kuti tosefe tigwirire ntchito pamodzi titukire dziko fake lolephera sakhala apresident okheya olephera ikhala Malawi ndiyeni ndipemphejo Deputy Mayor uyimaliza manje nkhani. Thank you, Brian. Kani ndimalize George unena kuti in honest discussion pafuna paperekedwe ma solutions. About 2 solutions zimene kunopanga proposal ku Ministry of Health mayaja panel yoyamba nakamba za kuperekana kuti anthu kuchuluka malo akhala omwe aja ntchito zikusowa then mafuna ndipereke proposal kunena kuti I'm proposing kuti government we have order please. Let's have order tikupita kumapeto. Kuti pachitike ma consultation kuti tibwere ndi policy yoti family iliyonse zikhala ana awiri. That's my proposal to the government. Another one ananena ngati kuti it's my proposal. Ndanaona pachitike ma consultation. Now yachiwiri ndi injunction anakamba muchatikasegula muchakuti so migulu lina lama injunction isanamba ukambirana. Ndipita ku vision Malawi vision 2063
pillar number 3 urbanization, being in a temporary kuendesa mzinda, tikukhaso ndi mavula ama injection omwe aja kuti tinalendere this time mati tigumule nyumba poti satublanda muja moti nyumba ziziyambira ma story 7 kupita mwamba kuti zinthu zitukuka koma mapezoti ma injection omwe aja kuli injection mpaka pano. So injection ili tilimbikise kuti tisamangothamangira ma injection zikuti panga grip efe kublanda site taso. Solution number 2. Siko mtawi ya titera timalizira da MP owapatsa ulemu tiyambire kwa inu Apido International timalizire. Chomaliza. Order please, order. Boma. Tiyamike kuzina zimene kuchita. Ifeyo swati nyamata. Tikale basokolo. Kukonza zina zimene zikuyenera kuti zikonzeke. Tisangodikirira kuti boma libanga ichi, boma libanga ichi, boma libanga ichi. Ifeyonso tikale ngati asogoleri. Tiye tiziyang'ana tifatu osamene tukwakamba pakatangale tikukhala nawo tomanyumba momwemo. Tikumaona atu akaba mankhwala kuti awawa matenga mankhwala kuchipatala amakagulisapo. Koma tikukanika kuti tipite tikapereke umboni. Ena tikupemphera nawo machalichi momwemo. Koma tikukanika kuti tipite tikapereke umboni. Kuti awawa wakupangaiza. Ndechiyambeso ndifeyo benanenera feno. Chiyambe ndifeyo tikhale ndikuthekera kuti tiziyang'anizana. Zatu ngatapanga cholakwika awa bakukokota wachosa tayala kali kutola kuchito. Pita ukapereke ripoti polisi. Osati tingokhala tizingobwera pano kumayankhula iyayi koma katangale ayi koma maofisi mwakuba koma sitikupanga kuchita chake. Ndekuti sitikulikondanso dziko lathu. Mwina tikamalizira pamenepo. INP Atwali Biba, your last thought for tonight. Ndingoyankha mwansanga kuti alipo ma MP angapo ndithu amene aliololera kuti sala yawo kuzopita mukumbukira nthawi ya COVID ichi tinalipo including myself amene tinapanga kuti sala yathu isalowe ndalamayo timampatsa onjeza kenani chifukwa cha transparency ndi accountability yake imene amapangira tinamuwuza kuti sala yathu izilowa straight kwa iwe kuthandizire kukula zina zoti amalawi azathapamuke. So imeneyo I don't think kuti ngakhale solution unafana kufotokoza ali anthu ena tinakhala kuti imene nafotokozera kuti kanyengedwe kanthu kukatenga mofanana ndeti kalowe mofanana. Say for example ngati tili serious kuti tikufuna kusintha dziko ndeti tenga nyamata ambiri alowe mundali chifukwa takati tili serious kufuna kusintha dziko tikuzogwirizana panola Fred zaka zingati ngakapanisa zaka zonga 36 Fred for president china nyamata tonse tikamupotere 36 ziteka majority population ya Malawi ya Nyamata. So as Nyamata na bila any solutions to Nyamata. That is the direction we should be taking. Akabula kwa hapa Sampata. Bila kwa Sampata mali yetu independent. Chapa pesa ni American take out of the bisangu sikaso. From 2031 tukudenga wina kwa Nyamata bila katopanga address ma problems zake. Goma ma problems zata kama katikale the four cornerstones inachitika ita. That one is a must. Unity, loyalty, obedience, and discipline. Because that is a clear definition of patriotism. Tumufuna Tenta Umbele Manja, our esteemed panel. Tumufuna Tumokozeni, Chifajo Wera, and Amiri na television Tumokozeni. We need to have an honest conversation about our country. As Nyamata tulipoambili tisangoolera taonerera nthawi yayitali pamene pansondepa mapeto a zokambilana zathu madzulo ano. I want to thank you. My name is Brian Banda. Goodbye. Thank you so much. I see.